На Невском с афиши утесов. Сәхнәлә бөек ватан һугышы мәлендә иҗат ителгән, хәрби йылдар хатирәһе булган популяр көйләр яңгыраны. Конкурста катнашучылар 3 төрле яшь категориясында үҙҙәрен һынап каранылар. Мәктәп укучылары, 19 яшьтән 25 яшькә тиклем кызлар һәм егеттәр, һәм 3нче категорияла 26 яшьтән өлкәндәр вальс биюдәрен үз итүселәр көс һынашты. Иманғол ауылы Ҡатын-ҡыҙҙар советы Иманғол килендәре дип аталған бейеү ансамбль ойоштырғандар. Беҙҙең ансамбль Иманғол килендәре дип атала. Был ҡыҙҙар күбеһе минең элекке студент ваҡыттан эшләгән элекке уҡыусыларым, хәҙер улар бейеүселәрем, хәҙер уларҙың ҡыҙҙары миндә бейейҙәр. Тик уларҙа осрашып торабыҙ бит инде. Уларҙы дәртле икәндәрен белеп, яңынан уларҙан ансамбль үткәҙеп алдык. Байыҡ конкурсына ла барып ҡайттык, унда ла 2нсе турға үттек. Бына әле еңеү вальсы конкурсына килдек, 2нсе урынға лайыҡ булдык. Беҙ бик шатбыҙ. Балаларыбыҙға ҡарап, беҙҙең дә бейеге килә ине, хыялыбыҙ тормошҡа ашты. Хатта байыҡ телевизион конкурсында ла ҡатнаштыҡ тиҙәр Иманғол килендәре. Был байрамда бейербеҙ ярай, ауылдың эсендә бейербеҙ дип уйланыҡ инде үҙебеҙсә. Шунан беҙгә Гөлсөк Багмановна әйтә инде, әйҙә байыҡҡа барып ҡарайыҡ. Мәйтәм, әйҙә барайыҡ, конечно барабыҙ. Мәйтәм, бала саҡта барай алмаған хыялды мына хәҙер 3 бала әсәһе булып тормошҡа ашырыу минең өсөн ул күккә ашмаҫлыҡ хыял һымаҡ күренде. Мин риза булдым шундай дип, әйҙә барайыҡ дип, беҙ илһамланып репетицияларға йөрөнөк. Ташланаманыҡ, береһен дә ҡалдырманыҡ, һуңламаныҡ. Беҙ үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙан да арттырып йөрөнөк инде. Жюри ағзалары еңеүселәрҙән тыш иң яҡшы ҡатнашыусылар, иң яҡшы пар, ҡыйыулыҡ һәм патриотизм өсөн, теманы иң яҡшы асып бейеү һалыусы номинациялары тапшырҙы. Изгелек бүләгит ойошмаһына йөрөүсе балаларҙың сығышы ҡыйыулыҡ һәм патриотизм номинацияһында билдәләнде. Изгелек бүләк ит ойошмаһы менән конкурска участвовать итергә бейеү һалдык. Балдарға бик оҡшаны, шундай ҡәнәғәт булдык. Волонтердар ярҙам иттеләр. Бөтәһенә лә рәхмәтемде әйтәһем килә. Шундай күңелле итеп бейеп сыҡтылар. Конкурс еңеүселәренә грамоталар, аҡсалата приздар тапшырылды. Бөйөк еңеүгә арналған еңеү вальсы конкурсы мотор йолаға әүерелде. Киләһе йылда ҡатнашыусылар тағы ла күберәк булһын тип теләйек.